Syalom ras mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan i japa pe kam ringan, terkhusus man serayan Tuhan i bas GBKP Klasis Kuala Langkat. I bas paksa enda bengket kita ku bas sermon Pekan Doa berngi si peempatken i bas tahun enda, janah sope lenga sibenaken, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur i bas pasu-pasu si tetap ipepalerndu ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda, ate kami erlajar guna persiapen pelayanen kami i bas pekan doa si ilakuken kami dalam waktu dekat enda. E maka Kam dageken si mempersiapken pusuh peraten kami, berendu kepentaren man kami, segelahna banci Tuhan ngasup kami ngangkai kerna katandu, janah banci ka e kari ituangken kami man perpulungen kerina, janah e banci ka jadi tendang i tengah-tengah kegeluhen kami tep-tep wari. Enda dage kami, Tuhan, ras pertoton kami, reh kami man bandu erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas berngi si peempatken pekan doanta, tema si seh man banta, emkapken tetap ersembah ras sikelengen, janahna natsta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47, i jenda iogeken kami man banta kerina. Kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e, tetap pulung ras-ras janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton, ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Terjeng jenda pengogenta. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi ngerana kerna Kisah Para Rasul ntah pe Perbahanen Rasul-Rasul, maka la banci silepasken kerna jemaat mula-mula ntah pe perpulungen si pemena kenca peristiwa Pentakosta. Jadi kenca peristiwa Pentakosta enda kepeken melala hal-hal di luar dugaan terjadi. Contohna, maka kalak enda kerina enggo lit keberanian, ntahna pe banci ikataken ia lanai bagi si gelgel, lanai memiliki mental penakut, tetapi banci ikataken ia kalak enda enggo berubah dengan keberanian untuk memberitakan firman Tuhan. Jadi, adi siperdiateken uga kin nge enda kegeluhen perpulungen si pemena, ntahna pe gereja mula-mula enda, maka kepeken si pemena ke lebe ibahan kalak enda emkapken bahwa litna pengakun kiniteken ntah pe pernyataan iman. Pernyataan iman enda ertina bahwa kalak enda memang tuhu-tuhu mengakui bahwa Yesus e mekapken Tuhan ras Juru Selamat si membereken man kalak enda ndai kuasa dingen kemampun erbahan si la mungkin iakap manusia. E lebe si pertama, litna pernyataan iman bahwa Yesus emkapken Tuhan. E si pemena. Si peduaken, kalak enda ternyata adina siperdiateken konteks kegeluhen perpulungen si pemena enda, labo kepeken ia tergolong kalak-kalak pembesar-pembesar ntahna pe banci kataken kalak si berkedudukan tinggi. Tetapi mayoritas jemaat mula-mula si terbentuk i bas masa si e berasal dari golongan nelayan ras petani. Amin pe lit ka nge piga-piga si adina i bas jaman genduari banci kataken ia golongan konglomerat, tetapi hanya piga persen. Si paling banyak emkapken golongan nelayan bage pe ras petani-petani. Jadi e makana adina siperdiateken kerina i bas kitab Kisah Para Rasul enda, maka nterem perpulungen terkhusus ia golongan si kataken ia berkecukupan ntah pe bayak, ia nggit ndayaken kai si lit i bas ia guna kepentingan bersama. Jadi, si peduaken, kalak enda konteks kegeluhenna labo tekepeken ia kalak bayak, tetapi banci kataken adalah kaum yang di bawah, adina menurut pandangan masyarakat i bas masa si e. Si peteluken, kepeken sada si menjadi gegeh kalak enda, emkapken kekuatan doa. Maka kegeluhen jemaat mula-mula sangat berbeda dengan kehidupan sope lenga ia tek nandangi Kristus. I ja bedana? Bedana emkapken kalak enda lebih tekun dalam berdoa. Kalak enda lebih tekun dalam hal penyembahan, ersembah man Tuhan. Banci kataken, berdoa janah ngorati kerna Kata Dibata, berdiskusi, enda enggo menjadi kebiasaanna setiap hari. Lit jam doana, janah la ia lupa ras-ras ia guna berdiskusi kerna kai si terjadi dingen pe e menjadi bahan man kalak enda kerina bahwa Yesus tuhu-tuhu memang Tuhan. Bage me kira-kira. E si peduaken, kekuatan doa. Kalak enda banci ikataken dia memiliki energi yang luar biasa ketika dia berdoa. Karena memang bagi si enggo sieteh bahwa adina kita kalak Kristen rusur sikataken bahwa doa adalah nafas hidup orang percaya. Jadi dengan kata lain bisa dikatakan, doa itu memberikan energi man banta. Jadi, senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, banci ikataken i bas masa si enda pe, adi ikataken gereja yang sehat, bukan gereja yang memiliki banyak jemaat, ntah pe banci ikataken gereja si nterem anggota jemaatna, si banci kataken si terdiri, si melala senna, ntah pe keuangenna meningkat, labo. Kepeken jemaat yang bisa dikatakan adalah jemaat bertumbuh, emkapken jemaat yang berdoa, ras sada nari jemaat si melayani. Jadi tema si seh man banta i bas wari si sendah, emkapken tembah tetap ersembah ras sikeleng-kelengen nina ndai i jenda, enda ngatakensa bahwa si dua enda la banci sitadingken. Adina i bas tengah-tengah lingkungan gerejanta, engkai erkiteken enda merupaken sada ciri bahwa kita emkapken anak-anak Dibata ntah pe anak-anak Kristus, lit komunikasi antara kita dengan Yesus, janah si peduaken, contoh yang diberikan Yesus selama dia hidup di dunia ini, e ka si contoh ku lebe warina. Si jadi contoh i jenda ndai emkapken ersembah ras melayani. Ntah pe adina rikutken temanta sikeleng-kelengen nina. Jadi nyata i jenda bagi ikataken kami ndai bahwa aminna pe jemaat mula-mula enda ndai terdiri dari golongan nelayan, terdiri dari golongan petani, bahkan juga ada kaum-kaum janda dan anak-anak yatim piatu, tetapi si e kerina la terbengkalai. Engkai, erkiteken kalak bayak ndai, nggit ia ndayaken kai si lit i bas ia, guna bisa dibagikan untuk kebutuhan bersama-sama. Jadi la lit i je jemaat yang ditelantarkan erkiteken sada ras si debanna megermet ntah pe sada ras si debanna saling melengkapi, gelahna ula idah bahwa kalak si susah e teridah susah lang. Tetapi uga kalak si susah e banci ia tercukupi kebutuhanna erkiteken penampat teman-temanna. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda mungkin menjadi pelajaran si penting kal man banta i bas paksa genduari, terkhusus man gerejanta i bas paksa genduari, i tengah-tengah pengaruh-pengaruh luar si mungkin adina i bas istilah genduarina, mungkin kegeluhenta menjadi lebih individualisme, ise kam, ise aku, tetapi i bas paksa si enda tetap isingetken man banta bahwa selaku gereja, selaku anak-anak Tuhan, doa ras pelayanan ntah pe bagin kekelengen ndai, e la banci silepasken sada ras si debanna. Kita harus memiliki hubungan pribadi yang erat dengan Tuhan, ras di samping si e ka, kita harus memiliki hubungan yang erat dengan sesama kita. Hubungan dengan Tuhan e kai cirina? Emkapken adina kita ersembah man baNa. doa, ras pe adina kita mengikuti kegiatan-kegiatan pe kebaktin-kebaktin si lit i tengah-tengah gerejanta. Uga ngatakensa bahwa hubunganta erat dengan sesama, emkapken arah litna pelayanenta. Jadi si peduaken e la banci sipisahken. E maka sangat ditekanken man banta i bas paksa genduari, makana gereja yang bertumbuh adalah gereja yang melayani. E maka di samping kita bersekutu ras Tuhan, kita juga harus bersekutu dengan sesama kita manusia dan melayani kepada sesama kita manusia, janah terkhusus sesama kita ntah pe sapih-sapih kita, anggota gereja ntah pe ngawan ni perpulungen GBKP. Jadi, senina ras turang, enda me si jadi pelajaran si penting kal man banta, si ipeseh i bas Kitab Perbahanen Rasul-rasul enda ndai, labo hanya dengan litna tanda-tanda sengget, mengatakan bahwa kita itu dipenuhi oleh Roh Kudus, labo alu litna perbahanen si la ntah pe di luar akal manusia si ngasup kita ngelakukensa, ntah pe berbahasa roh, ntahna pe bahasa si la dimengerti oleh orang lain, tetapi si menandakensa bahwa kita enda emkapken perpulungen ni Tuhan, ntah pe gereja yang bertumbuh, emkapken alu litna hubungan pribadi yang erat dengan Tuhan, janah i samping si e, litna ka hubungan pribadi yang erat dengan sesama, alu litna kekelengen si enggo isuanken Kristus i tengah-tengah pusuhta. E maka, adina i bas Pustaka Si Badianta enda pe, adi sipelajari mulaiken dari Kitab Kejadin seh ku Kitab Ketangkasen, sada ngenca intina. Intina emkapken nuriken kerna uga kekelengen Dibata nandangi manusia. Erkiteken kita anak Dibata, maka ciri-ciri Dibata e harus lit i bas kita, emkapken sikeleng-kelengen. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, keunikan-keunikan si lit i bas jemaat mula-mula enda ndai, ntahna pe gereja si pemena enda ndai, siteruskenlah seh ku gereja genduari. Aminna pe melala genduari, dunia-dunia luar menawarkan kehidupan yang mewah, ntah pe banci kataken kehidupan si mungkin sangat menyenangkan dengan cara hanya mementingkan diri sendiri, ntahna pe gelahna uga kegeluhenku maka tercukupi, gelah uga aku maka maju, gelah uga aku maka la ketadingen ras si debanna. Tetapi di samping si e lit sada si paling penting kal, la hanya nari menjadi tanggung jawab man banta, tetapi merupakan suatu keharusan, emkapken adina kita sikeleng-kelengen sapih-sapih kita manusia, dan bahkan Yesus selangkah lebih maju, emkapken la hanya teman kita manusia ngenca sikelengi, ntah pe sapih-sapih anggota gerejanta ngenca sikelengi, tetapi musuhta pe harus sikelengi. Jadi Yesus menggambarkan sosok kasih dalam kehidupan nyata selama Dia hidup di dunia ini, janah kai si ibahan Yesus e iterusken jemaat mula-mula, janah arapenta seh ku bas perpulungen si genduari pe, kegeluhen si keleng-kelengen e, kehidupan si ersembah e, tetap sitanamken i bas pusuh peratenta, tetap silakoken i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi, dalam keluarga, dalam gereja, dan i tengah-tengah masyarakatta. Jadi enda me kuakap ngenca banci iperlengkapi kami kam kerina ngawan ni perpulungen bage pe ras terkhusus serayan Tuhan si lit i bas Klasis Kuala Langkat enda, kerna bahan pekan doanta si lit i bas berngi si peempatken. Ermulia gelar Tuhan arah katana, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur arah kataNdu si seh man kami, bahan e jadi gegeh man kami, selaku gereja, la hanya ngenca kami mementingken diri kami, kebutuhan kami, tetapi kami selaku anak-anakNdu, tetap inget kami kai si harus ilakoken kami selaku anak-anak Tuhan, emkapken ersembah man baNdu, hubungen pribadi kami ras Kam sebagai Bapa kami tetap ngasup kami jagasa, dingen pe Tuhan, si paling penting ka pe emkapken uga kami harus sikeleng-kelengen ras sapih-sapih kami manusia. I bas si e Tuhan, tehNdu kal kelemahen kami, e maka iperlengkapiNdu kami kerina, gelah ngasup kami, Tuhan, saling melengkapi sada ras si debanna. Erkiteken kami enda emkapken sada tubuh, sada penggejapen, janah isuruhndu kami, Tuhan, guna sikeleng-kelengen i bas segedang-gedang kegeluhen kami. Enda dage kami, Tuhan, ras perpulungen kami, reh kami man bandu erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina.